Hallo hallo, hei si mir scho rëm. Mäin Schatzi Lars an ech, de Luc, si beienee lo nach hei fir iech ee schéint Produktchen fir den 30. Anniversary vu Pokémon ze presentéieren. Hei, wéi steet déi Box? Einfach eng Blisterbox. Dort eng Box, wou ee schéine Coinchen dran ass. Dee süßeste Pikachu, deen ech jeemools a mengem Liewe gesinn hunn. Pokémon Day Collection. Ah. Dort an 3 schéi Boosteren. Dann maache mer mol d'Këschtchen op. An Lachs, erziel mol, wat hei Schéines kann dra sinn. Villes. Ok, soit, dann hu mer dat och mol gekläert. Charizard. An maache mer hei mol dee Wëtsch op. Plastik. Eng vun de schéinsten Pikachu Cards déi ech jemols gesinn hunn. Süß, knuffeg, genau sou wéi de Lachs. An dann nach e Coin fir den 30. Jubiläum natierlech. An déi 3 Boosteren. My favorite Mega Evolutions, zwee anerer Phantasmal Flames. Da fänke mer mol mat deem wou am meeschten un un. Dëpp, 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 dëpp. Boom! Lach säi Favorite. Charmeleon. What the fuck ass dat? Eng Kakerlak? Ah nee, dat ass dat Wëldschwäin, ne? Ja. Ah, okay. Cream Pie. Äh, Kroko. The fuck bass du? Soit ech nee frech Hybrid mat enger Blumm um Kapp. Grimsley Move. Nach eng Kéier e wuertleche Cream Pie. Eng Snake. Dura, Duraludon. Mega Diancie, jo, ganz okay. Eng Energiekaart, de Code fir iech. An da geet et direkt bei den nächsten. Nach eng Kéier Phantasmal Flames. Phantasmal Flames gëtt mengt just ee gudden Hit, has du gesot Lars? Nee. Ah, wéi Hit do. Du kanns de Lopunny EX kréien, du kanns den Charizard EX am Alt Art kréien, du kanns den am Gold kréien. Ah jo, ja, okay, dann hues du der e puer. Flott, da kucke mer mol. Toxel, Lothar, Prinplup. Pinguin. Ja. Pabu. Hamster. Granbull. De Luc. Select. Punk Helmet. Lothar. Nach eng Kéier Punk Helmet. An een Oricorio. Keng Ahnung, ob een dat gebrauche kann. Dat muss de Lars iech soen. Mee hei ass nach eng Kéier d'Codekaart. Bunk, bunk. An dann geet et lo hei bei dee leschten, de Mega Evolutions. Mega. Mega. An dann 10 mol de Winner. Sou, soit, wéi de Lars schon hei schon erzielt huet, ass mäi richtegen Turn nun hei Evinusaur. Leit, oh, de Lars huet wahrscheinlech schon gesinn, et ass et net, also ass et schon geschass. Mee hei hu mer den Donald Trump, Rare Candy, Ice Cube Cup, eng Giraff mat Blieder, ah, hei huelt eng Giraff, Iron Defender, Sp Sp Spiritomb. Spiritomb. Soit. Donald Trump seng zweet Entwécklung, Ceneras, Eventuell an Cinderace, eng Energie an de Code fir iech. Soit zwee Hits, kann dat Hits nennen, ganz akzeptabel. 3 Hits. 3 Päck. Ah, aus 3 Päck zwee Hits. Wat sees de dozou? Okay. Dat ass ok. An ee schéine Coin mat halt der Promo. Fir e klengt Iwwerraschungsgeschenk wär dat do scho ganz ok. Mee domat soe mer iech jo mol Ciao ciao a bis déi nächst Kéier. Ciao.